bạn nhà bà chôm rồi bà cầm hôn Evergrande đại bậc cả sai thốn cứ chia bỏ đồng tiền cũng sai lo mối đại rong nộp hoa bạc bỏ đại toa được đào bị giáo nộp rồi bà bị chia chôn được không bị tịch chấn chịu xét nhà đại thực cả bình dụ từ lơ bị sai cho nạn thóp chỉ muốn được cầm hôn đi có một cái tu chỉ riêng na cả đáy dương cùng ai sanh than ở bàn xin chung rơi khăn mình tên là lao tiết để xa tại dương một chuẩn luật nhẹ đòi bóc cổ lén cùng rong tỉ pí cắn tài sát cắn tài tét tiền chuyển mốn tài sự phép thôi mà chết sát bật bớt Paris cả là ó trong ác cá bò resort sẽ sắm bom pot sắm rắp cá sắm rắp lùm hai cái nịa bé trong sạp đà ách bằng rùm lúa rồi dẹp bê bám chân nắm đòi ắt cả prà tùm nhẹ tùm nón lấy tù rồi sáp xôn bạch sắp bám mũi bây rối cao sắp bám bún bám mũi rồi bạch sắp bám mũi xôn cao sắp bám bám rối bạch sắp bám xôn xài sắp bám bún ក្រុមហ៊ុន KWSMSN Realty Co Ltd មានផ្ដល់ជូនសេវាកម្មដូចជាទិញលក់ជួលនិងវិតម្លៃអចលនទ្រព្យទំនាក់ទំនងលេខទូរស័ព្ទ010 ជំរាបសួរប្រិយមិត្តទូទាំងស្នេហជនជាទីមេត្រីនៅថ្ងៃនេះយើងមានកិត្តិយសដើម្បីពំនាំនៅកិច្ចសម្ភារដ៏ពិសេសមួយចាស់ដែលតាក់ទងក្រុមប្រតិបត្តិថាតើការដួលរំលំរបស់ក្រុមហ៊ុនអចលនទ្រព្យធំធំជាបន្តបន្ទាប់ចាស់តើមានប៉ះពាល់ដល់វិស័យអចលនទ្រព្យនៅកម្ពុជាដែរឬទេដែលនៅក្នុងប្រតិបត្តិដ៏ក្តៅគគុកមួយនេះយើងនឹងធ្វើការចូលរួមពីវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងដែលគឺលោកជ្រឹកសុកនិមដែលលោកគឺជាប្រធានសមាគមវាយតម្លៃនិងភ្នាក់ងារអចលនវត្ថុនៅកម្ពុជាចាស់អញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរសូមជួបជាមួយលោកដូចតទៅចាស់ចាសជំរាបសួរលោកសុកនិមចាសបាទជំរាបសួរចាសអរគុណច្រើនលោកសុកនិមនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែលលោកបានផ្ដល់ជាពេលវេលាក៏ដូចជាឱកាសដ៏មានតម្លៃនៅក្នុងការផ្ដល់កិច្ចសម្ភារមួយនេះដល់ក្រុមការងាររបស់យើងខ្ញុំចាសបាទអញ្ចឹងចាសអញ្ចឹងសូមចូលដើម្បីកុំឲ្យខាត់ពេលយូរសូមចូលទៅដល់សំណួរទី1ដូចតទៅចាសតកតទៅនឹងការដួលរលំរបស់ក្រុមហ៊ុន Evergrande កំពុងធ្វើឲ្យមានការបារម្ភតើលោកក៏ដូចម្ដេចចំពោះទីផ្សារនៅកម្ពុជាចាសបញ្ហាប្រឈមរបស់ក្រុមហ៊ុន Evergrande ដែលប្រកាសខ្សែទុនគឺជាព័ត៌មានពុំសូវល្អមួយដែលរងនូវផលប៉ះពាល់ដោយផ្ទាល់ឬដោយប្រយោលនៅរបស់ប្រជាជននៅក្នុងប្រទេសចិនជាពិសេសអ្នកដែលធ្វើការវិនិយោគទៅលើវិស័យចរណទ្រព្យជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុននេះក៏ប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងពុំអាចសន្និដ្ឋានឲ្យបានស៊ីជម្រៅខ្លាំងមែនទែនដល់ឡើយទេដោយសារតែយើងពុំទទួលបានព័ត៌មានលម្អិតអំពីក្រុមហ៊ុននេះថាតើគាត់មានធនធានអ្វីវត្ថុប៉ុណ្ណាដើម្បីសងត្រឡប់និងភាពប្រឈមដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការដួលរលំនៃក្រុមហ៊ុនទាំងអស់នេះតែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងមើលឃើញអំពីទិដ្ឋភាពជាក់ស្ដែងរបស់ក្រុមហ៊ុន Evergrande គឺជាក្រុមហ៊ុនដ៏ធំមួយនៅក្នុងប្រទេសចិនហើយគាត់ក៏បានបោះទុនវិនិយោគដោយផ្ទាល់ឬក៏ដោយប្រយោលនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីនិងនៅលើពិភពលោកផងដែរសម្រាប់ទស្សនៈរបស់ខ្ញុំខ្ញុំយល់ឃើញថាប្រសិនបើក្រុមហ៊ុន Evergrande គាត់ដួលអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនដែលជាបុត្រសម្ព័ន្ធដោយផ្ទាល់រវាងក្រុមហ៊ុននេះនឹងទទួលរងនូវផលប៉ះពាល់មួយចំនួនធំតាមរយៈនៅក្នុងការគម្រោងរបស់គាត់มันអាចបន្តនៃការសាងសង់ឬមួយក៏គម្រោងផ្នែកខ្លះនឹងផ្អាកដំណើរការនៃការសាងសង់អញ្ចឹងផលប៉ះពាល់ដល់ផ្ទាល់ឬដល់ប្រយោលវាអាស្រ័យទៅលើស្ថានភាពនៃការសម្រេចចិត្តចុងក្រោយរបស់គណៈកម្មការរបស់ក្រុមហ៊ុន Evergrande ថាតើបន្តនៅគម្រោងមួយណាផ្ដាច់ចោលនៅគម្រោងមួយណានេះគឺជាសិទ្ធិស្វ័យឯកជនរបស់ក្រុមហ៊ុនដើម្បីធ្វើការសម្រេចចិត្តអំពីដំណាក់កាលចុងក្រោយនៃផលប៉ះពាល់ទាំងនេះផងដែរបាទចាចាអរគុណច្រើនចាចុះតកតងទៅនឹងការដួលរលំនៃក្រុមហ៊ុនទាំងនេះចាតើប៉ះពាល់ដល់លបឿននៃការអភិវឌ្ឍអចលនទ្រព្យនៅកម្ពុជាដែរទេសម្រាប់ខ្ញុំយល់ឃើញថាវាគ្រាន់តែជាផ្នែកទូចមួយប៉ុន្តែមិនរងផលប៉ះពាល់ធំទៅលើវិស័យអចលនទ្រព្យនៅក្នុងប្រជាជនជាតិកម្ពុជាយើងខ្លាំងណាស់ណាទេពីព្រោះថាប្រទេសកម្ពុជាយើងទទួលបាននៅការគ្រប់គ្រងពីអ្នកវិនិយោគិនពីបរទេសមិនថាចិនមិនថាយើងមានឃើញចិនអឺរ៉ុបហើយនិងបណ្ដាប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកនិងបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗទៀតនៅក្នុងពិភពលោកគាត់បានចូលមកវិនិយោគនៅក្នុងប្រជាជនជាតិកម្ពុជាគ្រាន់តែយើងនិយាយអំពី Evergrande គ្រាន់តែជាផ្នែកទូចមួយរបស់ចិនតែប៉ុណ្ណោះយើងមានក្រុមហ៊ុនធំៗផ្សេងៗទៀតដូច ONF ដូចជាក្រុមហ៊ុនPrint ដូចជាក្រុមហ៊ុនបណ្ដាប្រទេសនិងតំបន់ផ្សេងៗទៀតដែលបាននឹងកំពុងធ្វើការ
vì nhu nó không bởi trên này dạ cảm chí hỏi từ tụ bán nợ phim vị trí miền nó không cao bà cọp mộc rộng nó không bởi trên này dạ cảm chí được chứ Paul Papua là bà cổng hôn Evergrande cứ chí cao bà bà nợ mùi phần này tốt nó không vì sai ở chân là nạ trọp nó không nẹ vị nhu kinh rộng bà chân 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 mà không bởi trên này dạ cảm chí dừng tại phần bà ông cũng cho lúc sắp nên dùng rạp cao bằng hành của đối với cả chai rộng lệ chả tệ tông tên là mối tiết chai dân khơi thà cho là nạ tọa là Campuchia bằng phương phái chẳng khăn tờ lưu protect chân một chân ta Campuchia cú tệ tinh vì nó dục bị protect đối tiết lưu mà đánh tay chả dương mươi dân là ca nửa khăn ông ca vì nó dục rạp bọc protect chân màu khăn ông protect Campuchia tiết nạ tọa luôn rạp bọc nhúm đối dương mươi khơi nhằm phi chồng non tâm nạ tâm nông sát rạp mốt rạp viếng nơi dô bài rạp bọc protect tăng phi rạp bằng chân năng Campuchia ประวัตินักนองกาสหการเนี่ยระยะปีอยู่ระเบียบบริจินจะกรรมเชียนนำชั้นบรรทายไปเลยนี่จนชิดชั้นกวาดบานตัวบานในการเลือกตัดชัดในวิญญาณชั้นกวาดตัวบานในการเลือกจัดปีเรียร์รัฐบาลแบบไม่เอาโจมาวิญญาณนักนองบริจินจะกรรมเชียนแต่ตั้มนังผ่องได้นักนองประเทศกัมพูชียื้อจีบเซฟวิสัยจรณะตรอบได้ที่ยังติงนังวิญญาณนักนองประเทศนี้แต่ตัวบานในประจำนั้นคู่โดยเฉพาะให้ตัว จุดเชื่อมกอดแต่บรรทออธิการวินโยกดาวตัวก็ได้ดาวไปยาวก็ได้มาขนมปริจินจากกัมพูชีไปพบว่าปุ่มตัวบานในการขาดบองเต้ในขนมหน้ากาในขนมกากวดวินโยกระยะเป็นแบบไฮเดอร์ซามสุดท้ายจงกล่าวนี้ประสันบากวดเธอการติงจากเจ้าหน้าตรอบประกอบแต่ดาวกิฮัตฮาเพลชบัตรเติมเติมนุ๊กโดยเฉพาะกวดตัวบานในประจำนั้นอย่างขั้วนี่คือเชียร์เฮดพอล ได้ทัวร์เอาเนี่ยวินโยกันในระบบจุนจิตเช่นในแต่บรรทออธิการวินโยกมาขนมประเทศกัมพูชีโดยไล่บรรดาประเทศเซนเซนเทียในดูจีเนอร์อารอบในสหรัฐอเมริกาบ้านนึงบรรทออธิการวินโยกในขนมประเทศกัมพูชีได้ย้อนอาการในขนมการวินโยกระบบผู้กวาดต่างอันนี้ตามระยะในกรมหุ่นญี่ปุ่นในสหกรมหุ่นญี่ปุ่นคือจีพนายมวยระบบบรรดาประเทศในสหรัฐอเมริก พิจารณากรมหุ่นญี่ปุ่นกวาดบานมาวินโยกที่แนววินโยกทีปีประต่อไปเช่นในขนมปริจินจากกัมพูชีจนการต่างอันนี้คือเชี่ยการโจรวมระบบประเทศมหาอำนาจในขังเล็กได้ทุกการยืนวินโยกมาขนมปริจินจากกัมพูชีตั้งแต่หนึ่งในผ่องได้ยื่นกับสภาคุมในแนววินโยกครบตัวตีแต่กวาดไม่ยอมน้องจองมาวินโยกในขนมปริจินจากกัมพูชีระยะเปลี่ยนดับชั้นนำจองคราวนี้ยมคืนท่า เกิดชาติพิบหรือก็พิบระบายระบายนังการตัวสควอลระบบพิภพโลกมอลเลอร์ประเทศกัมพูชีเมียนกับนานกัวกัดสังควรจะแสดงโดยสมาคมเนี่ยวีนัมไลน์นักพนักงานจานาวัฒน์กัมพูชีครองเนียมเชี่ยวเทียนสมาคมบุญชนามปรามชนามนี้ยื่นบานดักนอมคณะปฏิภูตือธุรกิจประจุในสหรัฐอเมริกาในตามบรรดาประเทศในครองดัมวานาเซียนให้ยื่นบานเลือกล้างอัมพีวิสัยจานาทรอมในครองบริจินจากกัมพูชี เอาเนี่ยวินโยกันตามบรรดาประเทศเซนเซนี้กว่าจับอารมณ์ให้ตัวการวินโยกน้องๆผมได้ยื่นกับบ้านน้อมเนี่ยวินโยกมุ่งจะนุ่นมาวินโยกในขนมปริจินจากกัมพูชียื่นพองนะจ้ะออกคุณชนะลูกสกนิมจ้ะได้บ้านบอกสายให้ตัวตรงตัวนั้นสมนุ่มมือเตี้ยจ้องจุ่มเรียบสู้ลูกพองได้แต่ตรงตัวนั้นติดสะอาจจะลักษณะตรอบในกัมพูชีได้บ้านรองสมเพียรจุ่มมาให้ได้สาใต้จุ่มเงือกโควิดดับรำบุญจ้ะจึงตาท้ากัมพูชีทั่วโดยไม่ได้นำไปเอาวิสัยนี้ในตัวม
nơi khôn ông và tế cầm bụi chí nơi khôn ông đảm bán nâng lưu bị phục lúc tự tùa rộng nơi phá bạc bỏ đôi khí nha chúm hiếp chún cái nhà tha vị bắt COVID cứ mần mên chia vị bắt ở đây mà thổ tê cứ chia chủng ngư chân chủng ngư dương tài ca từ tháng 5 chí bà vì mình men chỉ cá đua rồi lùm sai thôn là vì bạn là anh thâu đôi cá cho năm pipon bầm bay pipon bầm bồn đầu tiên ní so với chế ở khơi tham bị chi chôn cầm bị chi rong nó phò bạc bò khắng có vận tải phần này khá rong phò bạc bò phần này khá mình tự tua rong nó phò bạc bò thì chứng ban thưa ao bản to nơi scam phía bạc chi bạc cam bạc luôn mua chủng luôn nơi tại bản to scam phía chi bạc cam bạc luôn đôi chiều restaurant đôi chiều sai cho là nạt tro đôi sai xem xem tiếp nơi tại bản to cả như là chịu xét là không nông pe bắt chấp bản đấy kiểu chúng ta e business nó cứ mình đặt cả thuật chịu cam tam online bán nó cầm bông cả càng là vấn đề dương có từ rong nó phải bắt buộc mới chúng nó phải thông phong này đôi chỉ biết sai test cho sủng thả kia quạt từ rong nó phải bắt buộc khăng đấy bị bạn nó thừa cả quan trọng chứ phải bắt buộc tầng ở đấy cứ chỉ này
lầm ẩn và nay vì mình men chỉ cá đua rồi lôm nơi sai ở rành một thố nơi khôn ông bị chiến trạng cam chia rồi còn là lừa đầm bón năng bị phục lộ phòng này bà sân chỉ ẩn miên cá đua rồi lôm nơi sai ở rành một thố đối chứ nhé than là phiếp nơi khôn ông cá tinh lụ sai cho nạ tróp nơi khôn ông bị tê cam chia nơi bản đảm tê chết kháng đầm bón là diễn năng lừa phục lộ phía cho ăn đầm lại con mình từ tua rong nơi cá thẹn khàng đầu tiên còn mình tái chủng nuôn được nông cá tinh lụa miền cá thẹn khác là nông bản đà bản tê mua chủng nuôn bản tê xây xây tiết miền cá cá là từ vịnh hồ tiền hó nơi bản tê cầm chi chủng nuôn được nông cá tinh lụa tê riêng cá thòng thói bản này bản nơi sa rót ẩm rích chủng nuôn được nông cá tinh tê miền cá cá là mua hết đời xa tái tam tinh ở đây là cá research vì sản phẩm anh này ó nâng sản phẩm xây xây tiết dân khơi thác nơi không bị bắt covid pi nam đi chủng nuôn nơi không cá tinh lụa té chia lùm nơi than miền cá cá làng đời xa tới phụ quan miền đầm rơi cá phu đời xa tại phụ quan miền đầm rơi cá phu ẩm pí cá prapra đây miền cá prapra té đời xa tới cá prapra work away from home được chưa nè quạt thời cá ti tiệp té thông trường mồn ủ tiệp ho bị mốn dương miền té muối để ai rồi nở bay tập buồn phàm nè à lấy quạt ở ruộng nơi hái quạt từ cà phê đào bấy thưa cà nghề bị tẹt màu chân quạt từ cà spe và thèm chân cua sa na đài miên chân nuôn và chỉ miên chân nuôn sao trực trái quạt ai phải đi và to tinh tẹt và thèm thì chân chấm nuôn nơi cà đọt đầu tẹt nâng cà tinh tẹt cứ miên chân nuôn tràn sầm rập thưa chỉ cà giả lại còn mình tái chấm nuôn nơi không cà chua cà lái miên cà lẹ cho chúng việc đầm rơi cá nên khôn ông cá prapra tiếc chỉ cô nên cá phơi cá trả lại về để mà đầu nên mà đào xã hội đầm rơi phía trên để quạt từ bàn bỏ miền từ ở bàn cho ở lúc cất chẳng nào đấy cha tại toàn đường mình đục phía trên nơi tầm miền sơn tây thì thế này chung cha nên khôn chăn pin còn một vài pì tại bờ sông chìa tiếp xa nơi tầm miền bảy hàng bảy này cha những mưa khơi phía bờ sông vì cả làng vận tải vì mình men chia sẻ nhà này cá đua rồi lùng nơi bị bắt hay là một thâu rồi có nhà đua rồi lùm này visa cho nạn tội thì còn tại phía bờ sông trong phía bờ sông cứ rong chăm tại phía bên lía nằm mấy ai cục rong bàn mà nú mình men miền này thằng ở lôi thằng ở nội thì mà nú nằm miền thôn thiên là một thâu quạt mua chùm nôn thông nè đại bờ sông cứ bờ sông này tại thôn thiên là một thâu mua chùm nôn cứ nơi tại miền là không trong bù xa là bảo quạt này lại chẳng lực cực nà bên ha đại than là phía này chúng ngư tờ bàn miền nam chi bà và dân dễ sốt và covid miền nam chi bà đã khai được chi chúng ngư bà sai thỏa mà đá đôi chân này vì bánh hà tầng ổn tờ bàn đọc sài và chi chôn chạp bà đám thua cho là nà làm vinh chờ răm được nông ca tình lúc nằm miền ca ca nà được nông bìa nà cột chân nam bì bọn nộp hay bí cứ chi chân nam đại chi sử nhà này phía rì chồng ràng bì bố thá và sang covid bàn chạy tràn nơi lơ bì phục lô có vấn tái ca phần lật này tham chi bá co còn phong tai đậm nặng ca này không ca sắc xa nâng ca thực tài sản là bong nơi bên na để tham chi bá bàn sầm ranh an ở nhà ở prapra đòi vấn đề mùi cái đây rồi còn đòi ông ca sạp chi chi cái đấy được chưa nhé bệnh covid nâng thời bản bật bệnh chậm nơi không về bài chấm bón này mình toàn bật bệnh chậm lão ấy để ra dương miên tập vạ sang bịa thả vạ sáng cứ cà pìa mình mén mình tham mình chlong này mình là việc cà pí việc bàn này một chấm nôn thống bàn ai phìp chlong nơi tầm miền cả làng chẳng hết bán nè vì dục cần thông thống quan nơi tầm miền hà nội hay nơi bà rom nơi lại bà nơi không về đi chẳng bà sân chi bánh hà bị chôm nơi bị bắt chung người covid nơi tầm bàn cục rống bánh hà sinh được cái tầng ở nâng tầm lọp một phìp thỏa mà nào sai cho nạ trộm nơi không bị chi nên chạy cảm chứ nâng ngược làng vĩnh hơi đầm lái con nâng riêng cả làng đây nơi không biết là cột phòng này bà អរគុណច្រើនលោកសុកនីមសម្រាប់ការបកស្រាយដ៏ក្បោះក្បាយចា៎ប្រិមត្តទូតទស្សនិកជនជាទីមេត្រីលោកអ្នកបានស្ដាប់នៅការបកស្រាយដ៏ក្បោះក្បាយពីលោកសុកនីមហើយចា៎តកតងទៅនឹងវិស័យខាងផ្នែកអចលនទ្រព្យនិងការរួមក៏ដូចជាវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចផ្សេងៗដែលមានកើតនៅអេវើក្រេនចា៎សូមអរគុណប្រិមត្តទូតទស្សនិកជនដែលបានតាមដានកិច្ចសម្ភាសន៍របស់យើងខ្ញុំតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ ហើយយើងនឹងមានកិច្ចសម្ភាសន៍ជាបន្តបន្ទាប់ជាមួយនឹងវាគ្មិនក៏ដូចជាអ្នកជំនាញនៅលើក្រោយទៀតចា៎អញ្ចឹងពេលនេះកិច្ចសម្ភាសន៍របស់យើងសន្និបាតថាចប់អញ្ចឹងពីខ្ញុំពីគេហទំព័រប្រតិភិទ្ធអេរីសូមគោរពលាចា៎ នាំមកជូនលោកអ្នកដោយបោកកូលែនគម្រងទី 2
căn tài sát, căn tài tiết tiên chừng mốn, tài sắp hiếp thông một chiếc sát bật bất, bà rì dài cả lõ, chọn ạ cá bò rì sốt, sẽ xong bồng phốt, xong rắp cả xong rã lùm hai cái, nịa bếp trong sạp đà. Ác bồng rùm lúa, rồi dẹp bê bàm chân nắm, đòi ách cả bà. Tùm nịa tùm nông lây tù rà sáp, xôn bạch sập bàm mùi, bây rối cao sập bàm bún, bàm mùi rồi bạch sập bàm mùi. Xôn cao sập bàm, bàm rối bạch sập bàm, xôn xài sập bàm bùn.